Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Brent, Hounslow, Swindon आनी क्रॉयडन ह्या चार तशेंच हेर कावन्सिलां खातीर ब्रेस्तारा वेंचणूक जाल्ली, जाल्यार शुक्रार आनी शेनवारा मतमेजणी जाली. कावन्सिल वेंचणुकेंत गोंयकार उमेदवार वेंचून आयिल्ल्यान सगळे कडेन तांचें कौतूक जाता. युकेच्या दर एका राजकी पक्षांत गोंयकार उमेदवार वावुरतात. एंजेला जॉयस डिसुझा, फ्लॉयड डिसा, विल्बर एम डिकॉस्टा, विवेक गणचारी आनी एलिस्टर डिसा, साल्वादोर परेरा, पामिला रॉड्रिक्स, जोस पिएदाद फेर्नांडीस, एना आर फेर्नांडीस, जोस्लिना पी डिसूझा, एंथनी फेर्नांडीस, मेव्रल कार्दोजो, डॅनियल वेल्स, जर्विस रॉड्रिक्स तशेंच हेरांनी युके कावन्सिल वेंचणुकेंत जैत मेळयलें. So, declaration of the result of poll, election of three councillors for the Wembley Hill ward, and I, Kim Wright, being the returning officer at the above election held on. Sorry, excuse me, I'm just in the middle of the declaration. Hey. Sorry. I, Kim Wright, being the returning officer at the above election held on Thursday, the 7th of May 2026, do hereby give notice that the number of votes was recorded for each candidate at the said election as follows. Camille Jean Therese Ainsworth, the Green Party, 601. Sandra Asonse, Reform UK, 392. Angela Joyce D'Souza, Labour Party, 1,456. Jolene Dias, Reform UK, 408. Floyd Anjo Dias de Rosario, the Conservative Party candidate, 1,211. Charles Peter Fernandez of the Green Party, 611. Elizabeth Gordon, Liberal Democrats, 231. Douglas Lee, Liberal Democrats, 182. Lloyd McLeish, Labour Party, 1,166. Vanita Sunil Mendonca, Reform UK, 364. Ishma Yunus Moeen, Labour Party, 1,139. Ibrahim Nawaz, the Green Party, 526. Pranav Patel, Conservative Party candidate, 1,151. Andy Porry, Independent, 106. Harmit Vyas, the Conservative Party candidate, 1,054. Jonah Weiss, Liberal Democrats, 135. The number of ballot papers rejected were as follows. Want of official mark, 0. Voting for more candidates than the voter was entitled to, 15. Writing or mark by which voter could be identified, 0. Being unmarked or void for uncertainty, 4. Rejected in part, 0. The total rejected ballot papers are 19. The electorate was 11,449 and the turnout was 32.68%. And I hereby declare that the said Angela Joyce D'Souza, Labour Party, Floyd Anjo Dias do Rosario, the Conservative Party candidate, Lloyd McLeish, Labour Party, are duly elected borough councillors for the Wembley Hill आज एक भरपूर खुशालकायेचो दीस, फकत म्हाका न्हय, म्हजे फामिलीक न्हय, पूण ऑल्सो गोंयकारांक आनी तशेंच वेम्बली हिल वॉर्डांत रावतल्या लोकांक. गोंयकारांनी आनी सगल्या समाजान म्हाका एकवटान येवन वोट मारलो. तुमी भायर सरले आनी आयज हांव ब्रँटांत फर्स्ट गोवन वुमन म्हूण लेबर कावन्सिलर म्हूण मेजॉरिटी वोट्सान जिखून आयल्या. गोंयकारांक तशेंच आख्ख्या समाजाक जो म्हजे बारबर उबो रावलो, कितलेशे लोक म्हजे बारबर भोंवले ह्या कॅम्पेनांत, घरा घरांनी लोकां कडेन उलोवपाक जावं लिफलेट्यो घालपाक, तांकां देव बरें करूं. कितल्यांनी फोन मारले, तांकां देव बरें करूं. कितल्यांनी फेसबुकार आपुणूच शेअर केले ओ व्हिडिओ काडले, हांवें सांगनासतना हें तुमी केलां, thank you. पयले सुवातेर हांव आर्गां दितां देवाक, कित्याक देवा विणें कांयच ना आनीक देवाच्या बेसावान आज हांव कावन्सिलर म्हूण इलेक्ट जाल्या. हांव एलिस्टर, विवेक आनी चार्मी तिगांयच्या नांवान हांव देवाक आर्गां दिता, कित्याक आमकां ही पयलीच फावट आमकां तिगांय कावन्सिलर हॉन्सलो वेस्टान आमी जिखले म्हणून. तशेंच हांव तिगांयच्या नांवान सगळ्या गोंयकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हें फकत आमची वीन जाल्यार तुमकां लागून तुमी भायर सरले म्हणून आनी आमकां तिगांयकूय वोट मारलो म्हणून आमी आयज आमी तिगांय कावन्सिलर जावपाक पावली. हें फकत तुमकां लागून काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. The support what we have got, I can say it was unbelievable. Thank you each and everyone for coming and giving that support. Thank you. And just would like to say thank you everyone who ever came out and support us on the day. It's a really, really big support we got, and thank you very much. हांव सगल्या म्हज्या गोंयकार भावा भावा भयणाक कावन्सिलर परिनूर, कावन्सिलर संपत मुदोळ्याच्या नांवान सगल्या काळजाचे खोलायतान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सगल्या गोंयकार भावा भयणाक जे म्हाका येवन तुमी सपोर्ट केलो आनी तुमच्या आदारान आमकां तिगांयकूय निवडून दिले म्हूण काळजाचे खोलायतान तिगांयच्या नांवान, संपत, परी आनी म्हज्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. God bless you all and we will not let you down. We will not let you down. Go. I like to thank each and every one for your trust and support. This victory belongs to all of us. I'm truly honored by the confidence you have placed in me. I assure each and every one that I will work with honesty and dedication for the welfare of residents in Wembley Hill. My priority will be always listen to your concern and support our community. Together, we can build stronger, safer, and brighter future. Thank you once again for standing with me throughout this journey. God bless you all. Thank you.